Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истэн көрөн сэҥээрээччилэр. Бүгүн биһиги тохсунньу ыйбыт туһунан кэпсэтиэхпит. Тохсунньу ыйбыт биһи билэрбит курдук остуоруйа, таҥха, билгэлээһин ыйа буолар. Онон оттон былыыр-былыр биһиги өбүгэлэрбит бу тохсунньу томороон тымныытыгар дьиэлэригэр олорон дьэ билгэлээн, таҥхалаан, остуоруйалаан ааһаллара диэн биһиги билэбит. Остуоруйа диэн тугуй диэн оҕолор ыйытыахтарын сөп. Остуоруйа диэн норуот тылынан уус-уран айымньыта буолар. Бу уус-уран айымньыга кини бэйэ баҕатын санаатын, олоҕун-дьаһаҕын, туох быһылааннарга түбэспитин, мүччүргэннээх сырыыларын дьэ айан фантазиялаан кэпсээһинэ бу остуоруйа буолар. Остуоруйаны ким суруйарый диэн оҕолор ыйытыахтарын сөп. Остуоруйаны норуот айар диэн этэбит. Онтон кэлин суруйааччы суруйан дьэ саха остуоруйаларын кинигэлэрин таһаартаабыттара олус элбэх. Онтон дьэ бу остуоруйа саха эппиппит курдук саха сиэрин-туомун кини олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр биһиги биир улахан духуобунаспыт буолар. Мин бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын. Бу остуоруйаҕа сыһыаннаах уонна бу фольклорга олоҥхоҕо сыһыаннаах биһиги нэһилиэкпитигэр Сунтаар нэһилиэгэр олорор үлэлээн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьэ куукуланнан дьарыктанар эмиэ интириэһинэй оҕус дьарыктаах Сергеева Капиталина Михайловна туһунан. Сергеева Капиталина Михайловна бу кини төрөппүт аҕата сэрии бэтэрээнэ этэ. Биһиги кыра эрдэхпититтэн бу хас Кыайыы күнүн аайы парадка фронтовиктар мустар парадтарыгар постоянно көрөр киһибит, ытыктыы үөрэммит киһибит буолар. Уонна кини ийэтэ Архипова Мария Никитична диэн этэ. Онтон кэлин өссө билбиппит бу Архипова Мария Никитична сүрдээх олоҥхоһут, остуоруйаһыт, сэһэнньит уонна иистэнньэҥ оччотооҕу кэмҥэ олорон ааспыт эбит олоҥхоһут Домна диэн, Архипова Домна диэн. Бу Домна туһунан Вилюйский округ диэн кинигэҕэ тахсыбыта уонна бу кэнники кэмҥэ Сунтаар олоҥхоһуттарын туһунан суруллубут кинигэҕэ кылгас соҕус кини биографията киирбитэ. Кини төрөппүт оҕолоруттан хибилигин баар холобур Кэппэндээйи нэһилиэгэр Архипов Иван Никитич диэн эмиэ туох даҕаны бу сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээн билигин оттон сааһыран олорор киһи киһи баар эмиэ бочуоттаах олохтоох Кэппэндээйи нэһилиэгэ уонна бу республикаҕа биллэр улахан эмиэ туруу үлэһит киһи. Бу кинилэр хос сиэннэрэ били утумнааһын диэбит курдук Кириллин Айаал диэн билигин республикаҕа биллэр ырыаһыт диэн этиэхпин баҕарабын. Онон буоллаҕына талааннаах киһи оҕото ханнык баҕарар көлүөнэҕэ бэриллэн эрэр бэриллэн эрэрин бу туоһулуур бу дьоннор оҕолоро. Холобур Дуомна Архипова олоҥхоһут Дуомна туһунан кэпсээн аһарар эбит буоллахха, кини 1916 сыллаахха Күүкэй нэһилиэгэр биэс оҕолоох дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт эбит. Дьонноро төрөппүттэрэ кинини кыайан көрбөт буоланнар, Дьаакып Самсонов диэн баай уруутугар иитэ биэрбиттэр. Оҕо холобур талааннааҕа кини олох быыкаа сааһыттан биллэр. Ити билигин биһиги кыра оҕолору олоҥхолотуо суохха эҥин диибит даҕаны, бу дуомнабыт, олоҥхолообут эбит, 11 сааһыттан. 11 сааһыттан кини остуоруйалаан, араас үгэлэри кэпсээн, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылан, кэлин олох бу сааһырыар дылы олоҥхоннон, остуоруйаннан уонна ииһинэн дьарыктанан олорбут олус элбэх үһүйээннэри билэр этэ диэн ити уола Архипов Иван Никитич билигин ахтан аһарар. Онтон дьэ бу биир сиэнэ кэллэ бу Капитолина Михайловна Сергеева диэн эмиэ интэриэһинэй дьарыктаах. Остуоруйан, остуоруйаны остуоруйа образтарын куукуланнан айан сүрдээх элбэх бу оҕолору үөрэттэ. Кини бэйэтэ бу Новокуйбышевскай индустриальнай техникуму бүтэриэҕиттэн Сунтаар үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар технолог учуутал быһыытынан үлэлээн 30 сылы быһа үлэлээтэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онтон кини кэлин олох бу куукула тигэргэ бырайыак оҥорон оскуола учууталларын кытта сүбэлэһэннэр бу оскуола сүрдээх элбэх ситиһиини ылбыттара. Москва куоратынан, Калуга куоратынан уонна ити синяя репетиция диэн күрэхтэргэ бараннар лауреат аатын ыланнар наар бастакы миэстэлэргэ сырыттылар. Онон мин бүгүн маннаттан билиһиннэриэхпин баҕарабын уонна көрдөрүөхпүн баҕарабын. Кини куукулаларын куукулаларын өссө кини манна олоҥхо геройдарыгар эмиэ куукула оҥорбута. Инньэ гынан кини бэйэтэ оҥорбута диэн кини бэйэтин этиммэт. Оҕолору кытта үлэлээн оҕолорунан оҕолорго куруһуокка үөрэтэн бу туох баар бу куукулаларын барытын ити оҥорбутун бүгүн биһиги выставка тэрийэммит бу көрдөрө турабыт. Онтон дьэ бу кини оҥорон кэбиспит холобур Бэйбэрикээн эмээхсин остуоруйата, Таал-таал эмээхсин остуоруйата, итиэннэ буоллаҕына Киһиргэс куобах туһунан уонна Бириэмэн куорат музыканнарын туһунан бырааттыы Гримнэр остуоруйаларыттан эмиэ ити оҥорон турарын эһиги көрөҕүт. Уонна Күөрэгэй диэн дьэ бу сахалар биһиги кыра эрдэхпититтэн олус сөбүлээн истэр остуоруйабытын Күөрэгэйи оҥорон уонна даҕаны дьиҥинэн элбэхтэр бу быыстапкаҕа дьэ бу кини үлэлэрин эһиги сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабын уонна бу оҥоһуллубут куукулалар остуоруйаларын туһунан биһиги тэрилтэбит үлэһиттэрэ эһиги болҕомтоҕутугар кэпсиэхтэрэ, ону истэргитигэр ыҥырабын. Былыр-былыр курун тыаҕа олорбута эбитэ үһү биир куобахчаан. Куобахчаан аһара киһиргэс эбит. Муора миэхэ тобукпунаан, халлаан миэхэ хабырҕабынаан, мин кимтэн да куттаммаппын. Ону истэн доҕотторо кэлбит истэн тураннар Көбүөхтүүрүҥ аанньа күөх киһиргэс Киһиргээҥҥин киссиҥ быстаарай, хайҕаннабын диэҥҥин хараайаҕын. Ол турдахтарына куобахчааны көрбүтэ арай тииккэ тураах олорор эбит. Тураах тиит маска таххан куобахчааттар кэпсэтэллэрин истибит. Уонна Тураах, тураах, куобахчааммыт эмиэ киһиргээн эрэр. Дьэ мин кинини кэһэтиэм, сэттэтин биэриэм. Даах, даах диэбит. Куобахчаан аччыктаан аһыыр сиригэр кэлбит. Арай Кинини тураах кэтэһэн олорор эбит. Нохоо, эн тоҕо киһиргиигиний? Эйиэхэ эт, маска эт, син биир. Эн мэлдьи киһиргиигин, ол иһин эйигин доҕотторуҥ киһиргэс дииллэр. Мин эйиигин уутааҕар чуумпутук, оттооҕор намыһахтык сырыт диэн этэбин. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, өйдөөн. Өйдөөтүм убайка, ааттаһабын, көрдөһөбүн, аны хаһан даҕаны киһиргиэм суоҕа, тылбын биэрэбин. Иннэ диэн баран ыстанан бара турбут. Онтон дьэ тураах күүлэйдээри тииттэн сиргэ көтөн түспүт. Сиргэ түһэн хаамыталыы сырыттаҕына хантан да кэлбиттэрэ биллибэт ыттар баар буола түспүттэр уонна турааҕы тутан ылбыттар. Быыһааҥ, абырааҥ, көрдөһөбүн, ааттаһабын, күн буолуҥ, ый буолуҥ. Ону истэн куобахчаан ойон тахсыбыт. Ону көрөннөр ыттар турааҕы быраан кээһэн бараннар куобаҕы ыһыссыбыттар. Пахай, биһи куобахпыт диэн ыт быһый, ыт бөҕө буоллаа дии. Кинилэргэ ситтэрэн да бэтэни. Куотан хаалбыт. Тураах тииккэ ойон тахс көтөн тахсан, дьэ, биһиги куобахчааммыт сүрдээх хорсун, даах дарараах, эппит тылыгар турар, доҕорун алдьархайга хаалларбат сүрдээх хорсун уонна хоодуот эбит. Ол аата бу остуоруйаҕа киһиргиир диэн куһаҕан эбит, ким өйдөөн истибит, ону өйдүөҕэ. Арай биирдэ таал-таал эмээхсин көлүкэтин мууһугар уу баһа сылдьан халтарыйан охтон түспүт. Арай чугаһынан көрбүтэ ким даҕаны суох эбит. Эмээхсин сытан эрэн муустан хубу курдук диэн ыйыппыт. Муус-муус, бэркин доо! Онуоха муус-муус маннык диэбит. Муус-муус бэрдим ханна барыай? Онуоха муус-муус бэрт-бэрт буолларгын тоҕо эйигин күн-күн уулларарый диэн эмээххин ыйыппыт. Онуоха муус-муус маннык диэбит. Оо, күн-күн бэрт буоллаҕа диэбит. Онуоха эмээххин күн диэки хайыһан туран хубу курдук диэн ыйыппыт. Күн-күн, бэркин доо! Онуоха күн-күн маннык диэн хоруйдаабыт. Күн-күн бэрдим ханна барыай? Дьэ күн-күн бэрт-бэрт буолларгын, былыт-былыт тоҕо эйигин хаба бүрүйэн кэбиһэрий? диэбит. Онуоха былыт-былыт бэрт буоллаҕа дии диэбит күн. Эмээххин аргыый аҕай былыт диэки хайыһан көрбүт. Былыт-былыт, бэркин доо! Былыт-былыт бэрдим ханна барыай? Дьэ бэрт, бэрт буолларгын, тоҕо эйигин тыал-тыал үүрэрий? Ээ, дьэ ол тыал-тыал бэрт буоллаҕа дии. Онуоха эмээххин тыалга маннык диир: «Тыал-тыал, бэркин доо! Тыал-тыал бэрдим ханна барыай? Дьэ, оччотугар суорба таас хайа тоҕо эйигин тохтотор? Хайа-хайа бэрт буоллаҕа дии!» «Хайа-хайа, бэркин доо!» диэн эмээххин хайаттан ыйытар. «Хайа-хайа бэрдим ханна барый?» Гынан баран киһи-киһи бэрдин бэрт буоллаҕа дии. Онуоха эмээххин «Киһи-киһи баар эрэ буолларгын бэркин доо!» диир. Онуоха «Киһи-киһи бэрдим бэрт буоллаҕым дии. Дьэ бэрдин бэрт буоллаххына миэхэ кэлэн көмөлөс эрэ!» Онуоха киһи маннык диир: «Көмөлөһөн бөҕө буоллаҕа дии!» диэн баран эмээххини муустан туруорда уонна эмээххиннээх оҕонньор үөрэ-көтө балаҕаннарыгар бардылар. Арай биирдэ былыыр-былыр Күөрэгэй диэн кыыс аҕатын уонна маачаха ийэтин Олоо диэн быраатын кытта олорбуттар. Биир сайыҥҥы күн Күөрэгэй аҕата оттуу барбыт, кыыһа аҕатыгар өйүөтүн бэлэмнээбит уонна этэр: «Аҕаа, бүгүн сырылатан итии да күн буолбут, бу өйүө бэлэмнээтим. Дьэ бүгүн оккун бүтэрэн киэһэ хойутаан кэлээхтиириҥ буолуо». Онуоха аҕата: «Ээ, оҕом барахсан лэппиэскэтин сытээчи минньигэһин, Чэ тоҕойуом, киэһэ кэлэрбэр тугу эмэ буһаран тоһуйаар, диэн баран оттуу барбыт. Онуоха маачаха ийэтэ кэлбит уонна эппит: «Бу кыыс эмиэ сүрэҕэлдьээн аадьуо сылдьар. Дьэ хаһан ынах хомуйан аҕалан ыыра биллибэт. Дьиэтин күн ортото хомуйан бүтүүһү. Чэ түргэн соҕустук хамнанан эрэ» Диэн баран маачаха тахсан барар, күөрэгэй дьиэ харбыы сылдьар, олоо киирэн кэлэн буорунан тамнаатыыр. Олоо этэр: «Эн оонньоон күс үһүгүн, мин буччуппун, түҥ-түҥ-түҥ!» Күөрэгэй тулуйа сатаан баран, «Айкы, олоо, бүт эрэ, ыалдьар дии!» Олоо олох истибэт. Онтон олоону илиититтэн ылан охторон түһэрэр, олоо ытыыр, онуоха ийэтэ сүүрэн кэлэр уонна этэр: «Хайа, бу кыыс иирбит дуо? Оҕону сиэтэ!» диэн хаһыытыыр. Күөрэгэй барахсан куотар. Маачаха этэр: Дьэ кыыһыҥ оҕобутун өлөрөрүгэр тиийдэ, тугу да үлэлээбэт, куруук этиһэр, ас үчүгэйин аһыыр, кэр гын ити кыыскын, икки харахпар көрдөрүмэ диэн кыыһы күөрэгэйи үүрэн ыытар. Аҕата маачаха тылын истэн кыыһын ойуурга аҕалар. Аҕата этэр: «Дьэ тоҕойуом, бу нэчимиэн бурдук хааллардым, хааһылаан сиэр уонна тугу да биэрэрим уох. Маачаҕаҥ олох үгүннээбэтэ. Хайыахпытый? Манна хаалаҕын. Дьэ сотору кэлэ сылдьыам. Хааһы бурдук аҕалыам» диэн баран аҕата барар. Кыыс хааһы бураһарынан сиэ олордоҕуна сэттэ кутуйахтар кэлэллэр. Кыыс кутуйахтары хааһынан күндүлүүр. Күөрэгэй этэр: «Ээ, барахсаттар хоргуйбуттара буолуо». Кутуйахтар чыыбыгыраһаллар. Сытан күөрэгэй утуйар. Сотору туран хааһытын сиэри оҥостор, эмиэ кутуйахтар тиийэн кэлэллэр. Хааһыннан күндүлүүр. Арай биир саамай кыракый кутуйах хаалар. Кыыс кутуйаҕы имэрийэр уонна ыллыыр. Кыраҕын, үчүгэйгин, кылааннааххын, түүлэххин, мин эйигин туораах диэн ааттыам. Эйигин мин өссө кыраһыабай гыныахпын баҕарабын, эйиэхэ былаачыйа тигиэм. Дьэ сотору кэлээр, Уонна кэтэрдэн көрүөҕүм, тигэн бүтэрэн баран. Ырбаахытын тигэн бүтэрэр уонна кэтэрдэр. Туораах үөрэн-көтөн ырбаахытын кэтэн барар. Кыыс этэр: «Туораах ханнаный?» Кыыс туорааҕы көрдөөн булан аҕалан таҥаһын устар. «Ээ, кутуйахха ырбаахы кэтэрэ табыгаһа суох эбит. Дьэ, чахчы даҕаны дьэ онно-манна иҥнэ сылдьыыһы. Эһиги доҕоргутун араарбыккыт, көрө-көрө хорооҥҥутун кэҥэтэн ойоҕоһунан ааһаҕыт, кини иҥнибит. Көмүс манньыат, чахчы көмүс манньыат. Көмүс манньыат аҕалбыккыт. Ийэм барахсан биэрбит манньыата баар эбит. Оттон бу кутуйахтар хантан манньыат буллулар? Дьэ дьикти эбит диэ. Эргичий, эргичий, эргийэн дьэргэчий, көмүс манньыат, көмүс манньыат, күндү кылаат. Кутуйах этэр. Ийэҥ аҕаҥ эйигин атаҕастаабыттар, билигин бэйэлэригэр көмөлөһөр киһи буол диэн, киинэр эйигин үүрбүттэриттэн сааттыннар диэн манна баар сэттэ кутуйахтар биэрдилэр. Онуоха аҕата: Сэттэ дьоннор, таҥаралар, дойду иччилэр, көмүс манньыаттар. Оҕонньор манньыаттары дьиэтигэр илдьэ кэлэр. Маачахата этэр: «Оо, оҕом барахсан манньыат булбут, оҕобун аҕал, ахтан аҥаарым буолла» диир. Аҕата күөрэгэйгэ тиийэр. «Тоҕойуом, дьиэбитигэр барыахха, ийэҥ ахтан аҥаара буолла. Олоо да эйигин уохтаата, чэ барыах». Күөрэгэй кутуйахтарыгар этэр: «Хаалыҥ, бэрэбиэккэлиэҕим, күн аайы кэлэн хааһылаан сиэтиэм, кыһын эмиэ сиэмэ аҕалыам». Күөрэгэй бараары хомунар, оҕонньор сэттэ таҥараны көрөөрү олоотуур. Оҕонньор саныыр: «Таҥаралар хааһыны сииллэр эбит дуу? Дьиктитин сиэмэ сииллэр, өссө кыһын сиэмэ сииллэр дьэ истибэтэхпин иһиттим». Дьиэлэригэр тиийэн кэлэллэр. Маачаха Күөрэгэйтэн ыйытар: «Хайа Күөрэгэй, хантан манньыап буллуҥ?» Онуоха Күөрэгэй: «Өтөх таҥаралара күндүлээбиттэрэ», диир Маачаха. «Чэ тоҕойуомолоо, аны билигин эн ол өтөххө барыаххын наада. Бэл ити кыыс манньыат харчыланан кэллэ. Эн өссө элбэх харчыланыаҥ. Чэ оҕом барахсан аччыктыа. Күөрэгэй, быраакка өрөйүө хааһыта бэлэмнээ. Олоо өтөххө тиийэн хааһытын сии олордоҕуна кутуйахтар сүүрэн кэлэллэр. Олоо этэр: «Туоҥ сөлөөх кутуйахтара кэллилэр, маһынан быраҕар». Арааһа манньыат биэрэр таҥаларалара дуу, абааһылалара дуу төһөҕө кэлэллэрэ буолла? Арай утуйа сыттаҕына, кутуйахтар кэлэллэр, биир кутуйах атаҕын быһа ыстыыр. Олоо ойон турар, куттанан дьиэтигэр сүүрэн тиийэр. Уонна этэр: «Абааһы кэлэн тыбыс-тымныы илиитинэн харбыалаата, тыҥыраҕа уһуна, сытыыта сүрдээх, аҕа быһаҕын курдугунан кымсыыттаата». Маачахата «Сатана уоруга абааһыламмыт буоран баран уоттаан кээһиэмэ» диэн баран дьэ тахсан барар. Күөрэгэй кутуйахтарыгар хааһы кэһиилээх тиийэн кэлэр, көрбүтэ, дьиэтэ умайбыт, кутуйахтар көстүбэттэр. Күөрэгэй этэр: Өтөххө баар дьиэни куһаҕан санаалаах ким эрэ уоттаан кээспит. Онуоха Маачахата хоруйдуур: Дьэ мин ити соруйан уоттаабытым, умаппытым. Ити өтөххө абааһы одууланан оҕобун олоону сии сыспыттара. Кэйдиннэр. Эн ол абааһылары аһынан миигин буруйдуу кэлэн тураҕын дуо? Кэр мантан икки харахпар көстүмэ диэн баран күөрэгэйи үүрэн ыытар. Күөрэгэй Мин бэйэм да эһигини кытта олоруохпун олус баҕарбаппын. Аҕаа, миин кытта бассаҕын дуо? Миин кытта сылдьан хоргуйуоҥ, өлүөҥ суоҕа. Аҕата этэр, тоҕойуом, хата бэйэҥ ханна да барымарыый, күөрэгэй. Суох аҕаа, манна миигин атаҕастыыллар, мин барарым ордук, диэн баран күөрэгэй дьиэттэн тахсан барар. Кыыс ойуур устун баран иһэн, арай аччык бөрөнү көссөр. Бөрө эккирэтэн тутан эрдэҕинэ булчут уол кэлэн бөрөнү ытан өлөрөн кэбиһэр. Эн миигин өлөр өлүүттэн быыһаатыҥ, манньаҕар тугу ылаҕын? Онуоха Мойот этэр: Ээ, суох, манньа миэхэ наадата суох. Хата эн аатыҥ кимий? Хайдах манна кэлэн хааллыҥ? Күөрэгэй. Мин Күөрэгэй диэммин, Маачаха ийэм атаҕастыырын тулуйбакка дьиэбиттэн барбытым. Бөрө сиэри гыммытын хата эн көрсөн быыһаатыҥ дии. Мойот. Бээрэ, билигин эн ханна бараары гынныҥ? Онуоха Күөрэгэй. Ким билэр? Мойот этэр, мин эмиэ дьиэбэр соҕотохпун, ийэм аҕам суох, тулаайахпын, мин куһаҕан, куһаҕана суох булчуппун. Бултуом, алтыам, эн күөс күөстүөҥ, иистэниэҥ, дьиэ сууйуоҥ этэ. Балта суох киһиэхэ балыс, оттон убайа суох киһиэхэ миэхэ убай буолуоҥ этэ. Күөрэгэй сөбүлэһэр, мин эйигин кытта барсабын. Остуоруйабыт түмүктэннэ. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Бермен куорат музыканнарын туһунан мин эһиэхэ остуоруйалыам доҕоттор. Бэрт өрдөөҕүтэ бу аан дойду үрдүнэн биир миэлиҥсэһит киһи олорбут. Бу оҕонньор арай биир осёллаах эбит. Осёл бэрт диэн өйдөөх, мөйүүлээх уонна күүстээх күдэхтээх көлө. Кини сааһын тухары оҕонньор миэлиҥсэтигэр үлэлээбит, ахсаана биллибэт элбэх кууллаах бурдугу көхсүгэр таспыт уонна уһугар тиийэн кырдьан, мөлтөөн хаалбыт. Итиннэ туран осёлу тугу да туһалаабат, туох да үлэтин кыайбат буолбут диэн дьиэтиттэн үүрэн таһаарар кэбиһэр. Осёл санааргыыр, дьэ бу ханна барыах баҕайыбыный, кырдьыбытым да олус, мөлтөөбүтүм даҕаны бэрт. Инньэ диэн осёл мунаахсыйар. Ол иккардыгар киниэхэ санаа көтөн түһэр. Бэй эрэ, хата мин бэримиэн куоракка баран музыкант буолан көрдөхпүнэ. Ити курдук санаан баран, осёл суол устун Бэрмиэн куорат диэки айанныы турар. Осёл осёллуу бээҕинэ истэ, ол иһэн арай эмискэ көрбүтэ суолга ыт аҕылаан мэҥилиэ сытар эбит. Бай, бу туох буолан байлаах аҕылаан бөтүөхтээтиҥ диэн ыйытар. Ээ, илистэн сытабын, дэлби сүүрэн аҕылаатым. Ыт тоҕо оччо сүүрдэҥ? Ээ, осёл, миигин өлөрөөрү гыммыттара, аһый, харыһый. Мин сааһым тухары биир булчут киһиэхэ бултаабытым. Булду эккирэппитим, араас бадарааны дьэбэрэни, хонууну сыһыыны барыыр этим. Онтон дьэ бу мөлтөөбүтүм гэннэ миигин олох кырыйдыҥ диэн иччим өлөрөөрү гыммытыттан куотан бу кэлэн сытабын. Дьоччоҕо миигин кытта барыс, Бермен куоракка баран уулуссаҕа музыканныахпыт. Эн отан үрэн доргутарыҥ лоҥкунатарыҥ үрдээх, онон эн ырыаһыт буолуоҥ уонна барабааҥҥа оонньуоҥ. Онтон мин ыллыам уонна гитараҕа оонньуом. Дьити курдук сүбэлэһэн бараннар иккиэн эмиэ суол устун баран баран испиттэр. Ол баран иһэн арай көрбүттэрэ суолга куоска сытар эбит. Бай, бу туох буолан санаархаан ытаҕын куоска? Ээ, мин сааһым туххары биир дьахтарга олорбутум, кэмэ суох күүдээх бөҕөтүн, кутуйах бөҕөтүн туппутум, билигин тиис уос баранан, мөлтөөн хаалбытым гэннэ миигин үрэххэ быраҕан өлөрөөрү гыммыттар гыммытыттан куотан бу сытабын санаарҕаан сытабын диир. Осел туран этэр, Куска, эн хата бэйэни кытта Бермен куоракка музыканныы бар. Мин ыллыам, бээ уонна гитараҕа оонньуом, онтон быгыт кини ыллыа уонна барабааҥҥа оонньуо, онтон эн скрипкаҕа оонньуоҥ уонна ыллыаҥ. Куоска олус үөрэр уонна осёлу ыты кытта эмиэ Бермен куорат диэки айаннаан иһэллэр. Дьол баран испиттэр, баран испиттэр, арай баран иһэн көрбүттэрэ. Биир олбуор аттыгар бөтүүк хаһыытыы хан олорор эбит. Кукурю-ку-ку-ку-ку! Бөтүүк, бутоо хаһыытаатыҥ диэн осёлу ыытар. Бу туох үлүгэригэр түбэһэн кыланныҥ диир ыт. Хайа, атаҕастаабыттара буолаарай диэн куоска ыйытар. Ээ, сиэри гыналлар, хата эһиги миигин харыһыйыҥ. Сарсын мин дьоммор ыалдьыттар кэлэллэр, онуоха миигин мииннээн иһээри, иһээри өлөрөөрү гыналлар. Тугу гыныахпын булбакка олоробун. Осёл туран этэр, Бөтүүк, эн хата биһини кытта бэрмиэн куоракка барыс. Онно биһи уулсаамыз ганныахпыт. Мин гитараҕа оонньуом, ыллыам, бээ. Онтон ыт буоллаҕына кини ыллыа уонна барабааҥҥа оонньуо, онтон куоска ыллыа уонна скрипкаҕа оонньуо, онтон эн буоллаҕына ыллыаҥ уонна балалайкаҕа оонньуоҥ. Дьэти курдук бары суол устун Бермен куорат диэки айаннаан испиттэр. Халлаан хараҥарбыт, арай бөтүүк үөһэ мас үрдүгэр тахсан көрбүтэ, добуочча ыраах соҕус уот көстөр эбит. Уонна үбэлэспиттэр. Бу дьиэҕэ бараммыт бараат диэххэйиҥ, баҕар онно эт баара буолуо, баҕар онно аһылык баара буолуо. Уу, аһаабыт киһи дэспиттэр уонна дьэ ол дьиэ диэки барбыттар. Арай ол барбыттара доҕоор, түннүгүнэн көрбүттэрэ, онно дьон бөҕөтө аһыы таҥна хонороллор эбит. Онтон дьэ бөтүүк, осел, ыт уонна куоска сүбэлэстилэр. Толкуйдаан-толкуйдаан баран дьэ тобуллулар. Осел аргыый аҕай икки атаҕын түннүк аллараа холуодутугар уурда, ыт осел арҕаһыгар ыстанан таҕыста, куоска ыт арҕаһыгар ойон таҕыста, бөтүүк буоллаҕына куоска оройугар көтөн таҕыста уонна бары соҕотохто сарылаһа түстүлэр. Арай сарылыы-сарылыы түннүгү көтүр аанньан дьиэҕэ көтөн түстүлэр. Ороспуойдар, ороспуонньуктар соһуйан, уолуйан ойуурга түһэн хааллылар. Аһаа да аһаа, сиэ да сиэ, ис да ис, тотон туолан утахтарын ханан бараннар утуйан хааллылар. Осел орбуол иһинээҕи от үрдүгэр чиккичитэбинэн сытта, ыт дьиэ айаҕар оҥостон утуйда, куоска оһох үрдүгэр тахсан түүрүллэн хаалла, бөтүүк буоллаҕына олбуор аннын үрдүгэр көтөн таҕыста. Аанын үрдүгэр көтөн таҕыста. Дьиэлэригэр уоттарын умуруоран кэбистилэр уонна утуйан хааллылар. Орспойдар ойуурга тахсан баран ыраахтан дьиэлэрин көрө-көрө көрөн баран уот умуллубутун хараҥа буолбутун кэннэ биир ороспуой дьонно ириспиэккэлии барбыт. Онтон ороспуой дьиэ аанын аста арай көрдөҕүнэ доҕоор, оһох үрдүгэр икки чохук умайан чаҕылыйа сытар эбит. Хата чох баар эбит диэн тымтык уматтаҕым дии санаан баран ороспуонньук тымтыгын ылан даҕайан көрдө. Онтуката куоска хараҕа эбит. Куоска кыыһыран тибиирбитинэн ыстанан турда да иһиирэ түһэн баран ороспуонньугу сирэйин хайа тардан кэбистэ. Ороспуонньук дьиэ аанын былдьаста, онуоха ыт атаҕыттан хабан ылла. Онтон ороспуой тардьыстанна, онуоха осел көхсүөр тэбинньиргиттэ. Ороспуонньук олбуор аанын мүччү көттө, үөһэттэн бөтүүк хаһыытаата: «Кукурико-ку-ку-ку!» Ороспуонньук буута быстарынан ойуурга тэбиннэ. Доҕотторугар кэлэн тыын быһаҕынан тыына быһаҕаһынан тыына-тыына эттэ: «Дьэ, доҕоттоор, алдьархай бөҕө буолбут, дьиэбитигэр ынырык дьон кэлбиттэр, сүрдээх сүүнэ бухатыырдар туолбуттар, биирдэстэрэ туран батыйатынан сирэйбин тоҕо анньан кэбистэ. Иккиһэ буоллаҕына быһаҕынан атахпын хайа оҕуста, үһүстэрэ сүллүгэһинэн көхсүбүн ньиргиттэ, онтон уоруйаҕы тутуоҥ диэн кэннибиттэн кылана хаалла. Дьэ доҕоттор, оччоҕо дойдуттан эрдэ сылла тэскилиэ охсуохха дэстилэр ороспуонньуктар, инньэ дэһэн баран ойууртан тахсаннар ороспуонньуктар букатын эргиллибэт гына баран хааллылар. Онтон Бермен куорат музыканнара Осел, Ыт, Куоска уонна Бөтүүк бу дьиэҕэ хааланнар бэрт үчүгэйдик көрүлээн-нарылаан, көнөн-харайан, тарайан олорбуттара эбит үһү. Дьэ ити курдук хас биирдии остуоруйа бэйэтэ үөрэтэр, иитэр кистэлэҥнэрдээх буолар. Онон эһиги бүгүн истибит ити остуоруйаларгытыгар этэр эбит буоллахха, остуоруйа тугу үөрэтэрий диэн. Остуоруйа үөрэтэр эбит бу чиэһинэй буоларга, үтүө майгылаах буоларга, кырдьыксыт буоларга, сиэрдээх буоларга, олох олорууга дьулуһууга, үтүө санаалаах киһи буоларга үөрэтэр. Онон бүгүҥҥү биэриибитин сэҥээрэн истибиккитигэр махтал!